Kareta multifunsaun kuaze destaka hotu iha sentru saúde iha Timor laran tomak hodi ajuda ambulánsia sira tula pasiente. Multifunsaun durante ne'e ita talvés kahu rihun multifunsaun ho ambulánsia. Multifunsaun ne'e nia atividade la hanesan ambulánsia. Ambulánsia ne'e halo servisu ba tula de'it ema moras. Multifunsaun ne'e halo atividade sira. Nia bele tula pesoál de saúde sira ba halo atividade SISKA, ne'ebé baibain ne'e mak dehan dalam gedung nia bele atende, no mós luar gedung. Multifunsaun kuaze sentru saúde hotu-hotu iha. Agora provizóriu iha, mezmu ke ida rua, ida rua hatene ita-nia kondisaun dalan, entaun ida rua aat, maibé kuaze multifunsaun hotu-hotu iha sentru saúde hotu-hotu. Totál hira multifunsaun kada? Totál ne'e kada sentru saúde ita kuaze ne'e katak sentru saúde balu iha rua, balu iha rua ita haree ba populasaun, haree ba populasaun ne'ebé barak, talvés iha rua multifunsaun rua. Balu iha multifunsaun ida de'it, ne'e ita haree ba atendimentu tanba talvés sira atende sira-nia atividade SISKA sira besik hela, atividade rutina sira la buru, sira entaun balu iha multifunsaun ida de'it.